Hake Northeast TV and News and Entertainment Channel ni tabuk ni kok tumawo jotono lamsobo Friday Tripura hastana khoboi Northeast ni juda juda political and development news no nainani bagwi narok soyoi naitongni Northeast and Political TV or channel no hake tirini kok tuma ungkha hambai belai belai keno ketang keplaisa kaiton no hambai mario sing chini habuba granobo mo hai platform ano di mani bagai chini boro lukurogni bai mungsa sek paigani ang belai keno khatong thobo tini tam nihin ba an initiative ba chini initiative bai mo kol no puila sang samung khaijak mani 11 Maharanipur Telamura constituency mo kelrang para Orne simi romdi 3 kilometers rock nai 3.5 kilometers rock nai PWD road lama belakheno hamya bu nang sakbai tong sijak ang oja faipro election campaign ni bagi bora ano mungsa sangya kaini no sano haisi abonga tei temo lama no hamliran ni lama ni no boseng already proposal rohorjak ang khat khlayabo dakti nangi thanai tui hingangke ang belai khena chini trader rong hambai mario tam ni hin mang bor bai thangi kok lam saleimani logi logi no borok mo amchoini problem no siwi unu kok singyawi immediately borok mo tui no sanction khlai mani bagi oro simia tekhe jaga tui tongo jagawo tui available fia ba jagawo kita problem ni bai mia monobosing as early as possible repair khlai tirani sing byabostha khlai the scale rango simia entire 11 Maharanipur Telamura constituency especially holodia BCO nonosora kogrosora BCO tei athra mora BCO tei belai khina bialo to baksa baksa jaga tei kicha phose kri nukhna mia bohai chini takuk song chini bukuk song lama ka sulai mane tei ni bagi so tui rinani na sini first and most top priority tongno oma ai dam seng to emne kosto tonglai ta agge tabo oma to ko 20-30 বছর লাই to emne tui krima kosto mosto thangai gatibo holo lamsang nango emon kosto tonglai khai tabo Tripura thani Maharajani netrite hoite sarni 2000 Utpal sarno tabo MDC no ko bo sakang sayakse o tei bai lama smi dorgar nang lai tongo emon e fagunal para kosto onglai tongo ingkai lama bo cha yakja ingkai tei ni lama bo ekdom durgam bolte bane kosto ngai burcuk to thangmaya gatibo omhai tonglai kosto ngai tui to kongnan bo thangmaya brau bone bagi si sar oko MDC no sakha tak min fast dimanan khub khatang kha jotono hambai oko paran sar kok sakha tabo fast obo omtain khlai to je brokhan se oko pati tangna no khub kaham no hai lai khata brau asakno